Obwansu bw'omugusi yabaibuli Mibano no mwanju muri on TV andonse asobetera ni marobe ngia tokanyana na sumuru bilbo bosera bwenga oyoko gira litkuri chuma ochagira jinse biri chamaroba kwega jinse to jia abono botuku twasemere ne wiki yao niyo yarenge ngia kabisa niyo yarenge ntohera rugisa twagatikane wiki eri chuma asomuru biri nande to komena na asembe twasemere nya sai ni gakorende wiki bia nande bantu twanyoranira sumuru biri bosera bwenga oyoko gira litkuri chuma umuroberi oyo gosekerenga kyumuroberi oyo no kurusa chinga cheito na guchigorora asija chire maminchage chiarosi go twajisona nande twajironge yake karatori na Bishop Gaiga studio na ile libagire bano kwalingania asumuro yaboni go benanje mbako mwiri nyore na boga na tobadi sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boga sense ya YouTube na boga tonyora Ndizi TV News ekerenga likyao usiri boli ya ura nikoboli tochiko tebingi to kwa na litiko liale ro gusina banya kwa roda se mitandao asiji platform chetu go sasa Facebook bechiane igo kanyago to ma liboli ya ose ebirengere byao karuto kwa asumuro byo birengere byao na bitoko gani boga karuto ngoko bolina murobina mwana nyora gokonyire asenjere yama gusase yende ibona bogotoma uchumbe wadena yaya gisantegero bosera bwenga na asukirega asito bigijitu akwanire gesatu akachagete umurobiri igo gotakore bire binge usukuta kwana mange na kwaliganire asembarwa babonega obena inche go ikomwere karonde ne producer yane arari ase studio bakwene kwina mali wine jibija gochire buya nindo jibetune mokera no arari kabisa kero chusho na auta ne rare nsemo bakunya go direct buya somurobiri yo bono marogoba tiange Bishop libaga aratukwani nerato tenga ki wiki ya yarenge ngakiaro beredo ne weekend ye tumaye gosuka goschucio abakwani ndo andonse mototegerete utete kote bangambia mono yo minto Brighton asokoro ya senge njeri bagamuneriga na inde tete mbatebinga yene ichumende ya kabere asumutinyokane enya terasuka tambe abalende kuminyoka bwango sana ezo se kwa ria ya minyokire sana iro komotienyi sana motinyokane no ngense ko ganda speed post ense bono teraidi igonde te ko batebinga karibu sana somurobiri yo maetenga beiro koleto gusinigwa maetenga chi family chinyinge cha nyarira koleto kubwenigwa ande ni maetenga kitogendrete kabire yega ni mama yedenga asitu achakete na asitu arule na satambe na asitu kuchino atambe to mire na banta mange ntona nyore ngumurobiri yoiga ngukunura banta bange na rojo mongwana yo mokora ari jumbo kondangiri go gonkwani onde bya itigego ngokorrande igotoka nigo abanta bange korra baru murobiri yoiga aye musani uriyo na ari jumbo jumbo hardware tigenya sago seninyo korigeti umurobiri yoiga nande tugusabera na bange tariere bweka amange na bange tukomirana bari mwenje to murobiri bari mokoro murobiri tinko bakwana marieda mwenzi lakini inu nyasaye abasesenie biasana bisho mwaki wiki yao yare wiki ya beire enyororo wiki ya beire ntoereru tiabwate mangana mange maete wiki ekere gochaka ne bwata yaye lakini nde tokote banga yande nari tutakwane atare dita muri kira lituko yogo kingo bwate na bwate mangana kerebo to ikirega wiki mbiyere nyasaye naroro ande togendrete umaete kere togendrete egente kiyanga ki no bogima na ndi yeso naro igona kigyoka na ndi kene ngeyo Brighton biasana manju muri ribono to nyora siseme yimitanda bono asimargo bayaboniga kartore asumrubiri bubosera bwenga bono maragoba twakwanira mange lakini mono ntodacho kubatia topic Bishop chinkanjirjire nobo kendu medra butokora tumengora anene chingora ya kero ngana ichuma botambe anana sorongorwa gusi nali abantu bakwenigwa konyora bande maeni gurero bande maeni tigwe gwikieria muna mwana naro ene tigwarigo mali babu mu pasta na chinsemo chinda abantu babere baukwa chinsemo aba una guchigaria nya usia mwana one nasiro okuru kwa masi bona abantu ngukubari kogenda na bande no yo minto ali bonsina kuru ali magena mbasiri kasini yabo gali magena tuagenda orari sakuru kwetono musubati olengo menya biasara umonene kabisa konyoro bwokire konyimukire lakini ndo mwana we miaka musubati we miaka 33 years moke lakini bona konyimukire biasara onolende muna makweli yale akakora abantu bali betona alia tokubate pole na nengeri ya murema asibari
bari baite tu abantu bari abantu bari baite tu mbasemere nyamakoro to mbaye ni gurero pole sana pole sana yobono bate abo tukimba ndete bachikomanya ngikirite ya materi go sirio bogima go asenjera ya baite turenda sensemere nyamakoro to yeto to mengora ko chiase bari bonse basiria bamwe babaye ni rero etoko batebire tenya sae abaye batinde kerwamo batinde kubo abanda bombanja ine ya mbombanja ine biyazane sali biro bishop biko minyoka mono omwaji moreri tiko wikiri twakwanete igoro amangana mange twakwanda igoro rende na umusubati gusomuka kambaye ndi kanisa engao twakwanda mange tukarura mwachangiete ngoendra twarenge tobikiri tiko dia rero tujikukwana ngonyagandra twarenge lakini twanyisukuja se weekend tujikorana bitamba mbere bikare koja byasarie family ento tiko bikwande weekend lakini tuko dia rero abantu bateba aturakwanana nire buya omusaja gose kera abantu banywa maine gokonya negasi ya nyomba bishop gose nere buya umusaja gokonya mukae gasi ya nyomba anadira twataka turakwanira abantu medembara bawadana ya musubati ya gasi ya ene ya nyomba musaja no gusaja oreda bona dira turakwanana nere buya musaja ane musaja nero takonye mukungu eka akitokubora na rende na nere buya musaja gokonya muruyo emirimo yanga no gose no gusabuzi yanga no nyino kuruga agiona kitu turakwana arenda semarwa boniga ujumbe yago asenjera yabena bishop nire buya egbono nire buyo musaja gokonyo muruyoye emirimo ya nyumba abo turate barene the preto de kareao nenke naende no ninche kareane terine ne mono lakini ukomanya ntubwate ekegusi ane ntubwate kantu kyare Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ekeruta gitutwaro bule muno mumuso busi bw'abantu enchera neye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokwingirwa chinchira chihia na chiria chigosonana naye tarigoryoka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchira chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri sankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyumuchukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wa bare bokoreli ao asamangana ya maiso na Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Manju muri tuirene crossing semerinde ye studio anene kero bintu bya chikora rekebishwa ke kero liogi abura ibinte biro sinema kamanya mando de na bikora bayo lakini ngete bone liogi lirende buya andonse soberede yenda gututumira uchumbe yawe tukubore dibuna anere buya omusaja gokonyo murugiyoye egasi ya nyomba gosibino ne jibakuri kuruga agose korosi bintu binde nyombali no eno kuragera baragerende go bishop tigandira gututebi konyone na iriri bagana anere buya onde irene na kare yane gendera bishop no ninje nata makare yane nenke lakini ekare yabaga kabaito ekare lienkoro umongi na kerale konyomwa igo yarenga masikania manene sana umongi na nero kabere chikoni igengo kwane gekoro umongi na nero kabere chikoni umugaka gukora kiregento uicho karansa ko ba ko ke gora ui karansa uganya ore ndaru ndagira mungi na gasabiri mu gakendagira lakini wono ma bintu bino biko gonjo kanana so mungi mugakatare gutuka chikoni na ende yari gutuka mugakotokire chikoni oya gukwane kenyure kigima abatango inu muntu wajete ndagira bose uko utaita kupimira utaita arugo kumobonge bono mugakataka tokire
chikoni mugaka tare gusibichianga mugaka tare gukora kino muhake gasi yaye no gwatioroko atioroko ndari gotenya abunkarakere ogotenya no mongina bono kugenda roje no mongina ogotenya no mongina okuruga no mongina ogosibichianga no mongina iyongo kwana kare na bona singincho bintu bigocha biacha bono biamana gocha digital bono asingincho kirenga kiego na ne ninga kia bono igamana tukugamba iga bono mogokonya ya na inde namba tu mogokonya lakini egotegemea ngakimonara kimonara inde ngakimwachagite namaete no tisa gotebanga egotegemea ngimwachagite ande ngakimogocho gukora so egentekene ngakimonara ine maete no gokonyoro abantu monara ine na atagokonya nonarite bose number 2 nabokonyoranga umugaka naroje ngumongino ngokorera ari gasi enkong umurigerio omokori gasi bono kera agwaka no mokori gasi go mugaka ngokora igongo gokonya lakini rende bintu biro bike nabo tebugati bibe koruga nyomba starage abo kongu boyo asete iyo ndago mubekera kwaruga tino jingangwa ngwapungwa ko musaja bose na arama kikwabekerwa asiboneka na bugurugana era atokarende mbabere more mbono mukunyomana kwarwarira oyo manga kiakora mbia sana mwanju muri gono gwete na ritukorera ngakito kwande topic yaro tukubarana ine nere buya umusaja gokonyo muruyo yemirimo wono rende kuruga usibicyanga gusabuziye bintu rende time tose no mwana ntomobeke ime abo muzwate atena asabuziye umwana azaja mbale pride ni batari kubwata na abana uko bwata gwokaiga umwana ko bwata gatana ko manyanga ki umwana akobwata nakina bo bwenete kwaego umwana umubwate numusibati ogoraki ogokore gasi ukubona ogokonya Bishop bibiri kaliaro kiro muntu naire eroli yaye umusaji yaye agokora n'umukungu agokora bona kiro kora adige kerereke giajira ziri tukolyarera aseta iyo bibiri yare gukwadira mangana nyumba bibiri de gukwadira mangana nyumba nga ngoze musaja zibizuguri zimokonya neiga ebibiri yokegente gotebanga Adam nyasaka mo akamutongira omokonyi igakere biria bataba omokonyi neminite nga Adam nabanda okore gasi lakini enda akaretera omonto ndogokora ki okomokonye gasi so egento kero kinda gotebingeri nga asobogimo oboiga abantu bogente korengereri mono sana kurigireria nga inki kebonete gokorwa maete gokore gasi bose gokonya omusibati bose gokore gokuruga nyomba bose gochiroche gokore ebinto ebinge nebinto abantu okonyora ase baigwanaine ya igototebena enyombe yase omosaja arakonye omorugi oye emirimo ya nyomba oikigente gitangani okuigwana kabo okuigwana abantu abo mbanjaine kero ocho omonto akare gosibia esukuru riko abantu abo bwanjani monta bana kusiye sukuri ko mato oyongo sibyali korwa oyongo sibyali chingeni korwa ndagera nkoro sigwere korwa abantu abwe banjaine igobonto tena egento gera determine omosaja komokonyo muruyo ayemeremo no bwanja ne obwanja onye mboyo mwana itayo lakini konyarikana onyoro umuntu abantu bakurwana abantu bakurwana butambe onyoro umuntu kale chikoni koruga aba analyze onyora ngomuntu akabwate bose stop yaye sakabwate chikoni yaye erosire ndagera yaye igora inga gigie jibono omusaja takire gokonyo murugyo aye kero tukanyete birengera libya mwanju muri tumubore dina ambuya omusaja komokonyo murugyo ye egasi ya nyumba tumine dina kuruga nabo gosibijanga igone bindura biro kimwalierere namura igwane mosibye nabora sibyo aya na mutaigwana nabora sibyo mwana ayebwe kana bokoranga ki ebinte biga tigambie ni korwa gokubikia ali asebwera takobera kwabisibia igotali lazima mwigwana ne nyumba mure maeta kara mure nyumba mure gentekemo bona kara kwa ndi bintu kurwali nabo bwende ko ikaria okoreki obisibie bose to obisibie binte bira ragarenga kaberera bogosibia bose to osibie monta yogo tali lazima bono ogosibie ebinto njenkoranga negento kerera isana usibije sana mwarage usabone gojibe ujibanga buyego
tebwate gase nkong'u atiga rende natebe gento nateba ng'aki erategemea ng'aki omonto oyo ng'aki enareti maete omonto nare bwenareti atakune omonto nare bwenareti atasoe riko omonto nare bwenareti esani eye atasibi omonto oria okobeka mambia obeke etai yaye osoka okoraki marogoba ogocha egwe endagera yarare arare. Lakini Bishop urende omonto gaki omosacha oyo gakare korigia origiri osachire kabisa omokungu okungakare rende lakini rende naende ngeyacha korusera ebinto yacha kosiberia ebinto asibi nini aruge riko lakini gwatena obwanja lakini rende gaki omosacha oyo osachire origiri naende acha gokonya omokungu obore emeremo bono maete obwanchani borobu mbori koranga kwarosire nagotekere mwanchaine kere gwaikire nyomba maete no nabantu aba abanene nararorire saba abasibati aba abanene bari chiminista kianga omonto agoteba ng'ekere aikire nyomba yakoba omokungu tari koira bo minister nyomba n'omonto naro goika nyomba tari koba mosacha bose ng'ane ne director agoika nyomba bo mosacha bono abantu aba ibinto bagokora maete ibinto bigokora nyomba nyandiri togo ji camera jikorokia chiarora anga ngo bantu kumanya bari ngaki abantu ngokora bajigaso n'abantu abasomete n'abantu batasomete abantu ngokonyana bari jigasi aseye muna nateba ng'a onde naro rari omokori gasi onde nare unarete onde naro utanete na omokungu naro o maete ng'aki mwakonere anga tagoraki tagosipi na bamenyete naende nanyegwa maene no inje dingewe agero maene sibi erabe erabe gasiengo nebire agasibiri kare bono mokungu kera ko understand it na bora asibi anda irore gosibi nagotebi ng'akene ngeyowa Biasano mwanju muri diandara bari baso bari me yumoroberio ase maroba ya Boninga Dolphin Mora tuned in again. Good evening yo besho beshai vurung you live nikiwa Nyangozo mbiamono very na mogaka the live from Bobazi nyumbani pamoja tunakutegea mpaka mwisho mbiamono ase bali mwendete kutoma chumba chena ase maroba ya Boninga tubore dina nerebu yo mosaja ko mokonyo murugyo ye meremo ya nyumba agosabusio mwana agosabusio bintu egokara ebintu binde ase enyomba nindo cy'abantu bara batomete chumbe cyabo ikiongozi vani onseri au tena inategemea ni kazi gani yekubati ngazi kirende ukora kole Charles Rongo gata ote bano alime yomurobere Samuel Nyamari au tena nyama no alime yomurobere kunya matara tubwazi biya kabisa ase marogoba ya Boni mbimana ase bali mande to machi chumbe cheno ase Briska erago seka sana ase kana tari raisi ditunda green kama ni mgonjwa ama ndio amejifungua la sivyo kila mtu upgrade yake ara yao tena tunda girini au tena haya buna taruale di na ndio natara ibora mwana akibinde biyaya dekiro montakole emeremo yaye Engineer Pen mjeri zikisi county niko ndani no alime yomorobeli oimbe na likabete gift gifa gi out then nitamsaidia kama mwanaume tena vizuri sana kwa sababu my wife is my rib neno barua hakuna kitu tamu kama ndoa ya amani. I don't compare myself to anybody. I'm a gentleman bazoo. Hallelujah. Ibonero kwaniro kolos. Uya sana ase emaroba ya Boniga njirega yebere wero andekiria Mungu akuongeze bishop huyu ni Evangelist Samuel Nyata Obiri awadena mbuya kabisa iko poa bishop ina ose aiboro na gotabinga kimonaraine onya kuenda gosibia na gotabinga na njibono ne beta gosibikale tatikarende nani nitaka gosibita gwanja because abantu baro batanja anje tegasi yaye because look about my wife anje tegasi yaye tabu atishida bosante binga nkyota sibiri cyangwa bose nkyota akora to jibone ngakinere wika kwanyorongo muntu na maeteroria eroria yago kora na maete ngeke uyo na achaga takonyara na acha gusibita akonyara lakini abantu barororo na bagusibie yange eyo mukungu na bakoyesibia na ndasibine yaye karambreta magoro abtaruale di goze tara ibora mwana enjireria nyo enjire na bokwal ko nyoro gusibia omotebi omusukie because ya love motenga karuongo konye ya na bogusibia nae kwa motebi tari ago force nae kwa motenga kimono tigango konye gusibia ogitandika ndigitanda kero kyo ogotigire bolere kwa boke ngitigira nere atandi gitanda nanda kero kwa mintaso gitanda kero kyo gakinga bwati boko na bokwara
omusaja nabo okia ukiare getando maete nkebwati merondi mengi ukwirania oiraniga gerkorolekane rende ona bokware getando nara odena Ken Rogers from Kisii Town bamoja hadi mwisho it depends era odena wiki dependi ngethuki it depends bia mono mwanju muri tokoborete bina anere buyo musaja komokonyo muriyo igasi ya nyumba birenga bino to biroje gaiga lakini bishop kerbande tunyotuma birenga bia bana barabo erabango korore miremeye keterende se sobo musaja mbagonjokero muswaje batena kwabekiro mwana itoka baba asaba gusi mada gusi banjete binte binge sana wakobwatereri no mwaka garaja giro zibichanga nagiye korabona abanta bange barendete gendo buneki ngakinza ngo zibi na tebigu kababa nabeke rukababa so aba gusi banjete binte binge yani ngomonto kabera nyomba busogosoka no monginoye busea butete no monginoye busagutara no monginoye amobekere ngo monginoyo bona rero ukoriro mugaka teribo obwanjani bwekene mburinga abantu kere muramo nabo mugutaramo nabo muguikaranzamo nabo mugukonyana no negasi iyo lakini ande ntukuna kubwatia abantu bagoteba ya kubwatia mangana abantu bagoteba ayekora egento keri muno mungwano ndatabanga kinje no musacha nimba ndakokora kire egento because ono barurwane imwao turaji gukora mu abandi imwao gwakora bano bari abagukwana tigabaja kwane lakini agendera kora kiriyo gukora enatabanga ki onye konarite gukora tubaise gutiga gendera gukora unless abantu muna bone myaka iko nakogenda se kindi kwagenda isiko waje gukora gasi ko gujugoja kwanyora se kindi kwebire busikwa kindi kwebire busikwa myaka mune kora kogenda ibito lakini bado chinguru chiro sibichianga aroborero bumuna koigwa abusa no kwabusa rero ndobwati yabusebi wo kwabusa matenena okwabusa kapatenena no na samache itekire nabo kwa lakini mutako tena muntu yogambeiro no mokungu bona bagukwana tigabakwana ukwana korobugo wekabakwana lakini batige bakwana airenda mwao agacha mwao rusie biriyo kutaba abantu abantu bamenye tamo baigwanaine nyasasa bwachige togosese osene bona ntubasa kogera abantu utiko gosene gukoriko koigwana uchikubwatia magana abantu tagokonya igona bokwanda mbaka rochi buya macho te tweka mnalia bagusunani ikale abantu bagetwekira bana bagusunani nara wadana kupika bibi akiwa mzima ni kumuba kijwa 1% Thomas Bundi wadana yaya ekaruka ari kurugo musubati karororo yobona no mutoko mwa ngwene nali akara okurugo musubati karo enate bamuna gwena liti lakini yo adere ngwene na tulikomwa tigango tebi ngaki ekere muri nyumba umaite tiganda gotembi Brighton egento kokora basacha bono bataso enyomba kuruga nekera abana bakinire abantu bakinire na wono nje bwata abana bakabaje kuruji tukanda roka bicho korubya nembe bigo jakoseka era kinere bagukuminga kingira babu anafanya nini mama ete abakobero lakini abantu aba basini mwana birebike bitarakina abana igasi gwikokole iyero rasbo muna babo Joshua baba muna yega mubono baba uyo tigakole gasi mambo bana baguchikuzuka uchumotwe nali arati moke lakini bono iga tigara kubwati lakini musuba tekero ko mokonya ekero 1% awoteba ta kutwara umutubono rende noenda bona mundu wa ngenda nyona ikaranse bisho na abreto ningongonyali tari kugenda tari ko uino muoro uyo kuganya uino muoro emusubati rate banga asoko mokonyera nase kwa mwikera tari ngoyo akuganyete asikwa mwikera tari ngano uri na atebanga kende gionsi nayo kweoba gukora umusacho ukweoba because egasi ende yonsi echikone yo muswati egasi ugusibichisani gukora kiregendo igaya mokonya bona eno kwova ni ubwanjani ikubona tote yasubati baikaransa baganye yamba ikaransa baganye ngabona ngoragire ngibono ngo ingojara ja gukora nae no razo kali kuigamura asukali kuigamura igona ene gasi yore Meri Nyabaro korwa Kinyambia odena basacha nabakesana bagokonya abakungu babo. Thank you Isaboke.
abatigirite era tena bakesa no mogoromoke bana bakare emia adeno yo meri nyabaro anasema ni wajaji sana bakonya barugi babo. Hero Bishop be blessed. To me, you can do everything depending on how you love your wife. Because it is all about love. Yeah, it's all about from love. Nyabite. Yeah. Rao derena mwanjaine nabo okora kende gionzi. Yeah. Magi watching live from Enduma out there no alime yumrobelio asemaragoba yabone. Sinja nyaboke out there na abasacha bange nigo bawe jabai karansa baganya barose rwindagira. Geko bembe bajaga kwemurungania nonye no korara yaba chana. Asike mwarosi. Sira dena basaje bao complain. Ite amatavi ngaki endagira tigaro sengia na ende tiga amanya ngaki ni wajibu wake lakini umogaka gachire ke ovire appreciate bono tora wa appreciate Bishop bono tora dena orosi ndagire mbere yaro orosi mam okonya we kwenda complain usina boko swali kolende omateno monge atobeke nabora nyakuru so batamait again takane na gotebe ngaki na ebeke foundation yo korosi ndagira buo ngaki korosi ko ogendo batebe ngaki ya mwabe kama kutamang bose yete yeti onta kendagirire gana bosinya ne fry ntagete so naboko horokereri na naboko bafundisho batengaki iwe maete basbati mbali chef bachete skuru lero maete borokorosi ndagira abantu bagenda baso muchi aba bakura arosi yansa bali kotema negene awaro nanjinde naye odena rei person stenimiwa BG fen odena mura gokonya na nyumba negendekia ekiagera ni gotore omubiro yomo asenya sai abegete ogosesenia amen oyo nere agoteba kabisa na no alime yumuroberi dei person korense media stenimiwa agote adende na goikaba konya nekia no mubiro yomo Joshua Ongwae korwa bochura enyuomo no bwanjani pati dati jinzi no mosa timeti ngiari ka kolende omokungu tabe kabuna duty yane kolende roire koboraso beta rasma era que te paco agachete pako roire na ria que kopokonya gira de babiana aquí kopokonya rando tario kanyarua endo bisho boya de bana mokungu tabe ke duty na rero duty ne yao ambaro bako bekerana na gote bikola na bako igwana kera mu igwana ine nabo moko bekeranga le mambe nayo kuruga mambe nayo ko ekajingeni mambe nayo gokoleke ko bekerana bari bando ko bentu bazo kana bari ko bekerana abanda se ba igwana ine na bakwena na chiduty kero ba igwana ine kana moko bekerana chiduty mambe nayo ko nayo ko yegarino muna bona nyoko kala kusibisani rero bako nonyo chikukanyete because abiyazana Joseph Okongo Mokoti oyo no bwe misama na odana Mokoti Joseph na Mariamu wakondani odana Bishop amaiga mange okwani twanya olira kabisa kwani na Mariamu Mariamu na okwani die Silvia Mora kurwa Machakos wakondani yomuroberio asemaroba ya aboni mbiyamano ekromanda tu maje semesino krado abolidina nire buya mosaja gokonyo muruyoye ende kazi ya nyumba monoro ende karo Bishop odere karo more miaka gedeiga anona abacho kero taraja na mokonya na bana na abasona na banyaruka batarakina ndabanyaruka kera bakinire kosa bari chikoni lakini Bishop twateba nina mosaja na bakonya mukungu wa emirimo agini abakungu mbare bingonyi wasibirie bintu kwa mokonyire kuruga ojagero gobeke ingonyi na bokimombo yedi bindembira betibuya na kirenda okora ogo bitiga go bona baria bingonyi kabire iyo igoko mate bono gasi ya na korire na gotike yono gwanja nimbokedi bono gitene rochak umuntu we appreciate na se kwa korangora no rugo bokuma mate Brighton bo urugo bokuma botari kwa botabose borekeni igongwa atema lakini gagotebi ngaki bokuma kwa ruga rero mbo yeti lakini maambiende no chorugo bokuma na ande ngakio na bago gotebi ngaki bwana takurugo bokuma ngakio komento bosie maito abantu bali banje bokuma obwo mupa bane bali banje bokuma bali soft so itategemea nyombe ngakio bokuma bole na arachire mechike tokonyo bokuma kwa komengaki anda bokuma ngoyoro sio obwo mupa na bantu bali banje bokuma bali soft so egento mune ngio moko igwanana kwa mwabera kwa matebenga haya gendekerero no gwakora iga ikiaba iga igo mwagenda senjire iyo na bakonyora mogenda ta muigwana ina naro thena Bishop mimi ninatandika bed
Mungu akubariki. Haroni Okemwa Kegongo Live. Era tankwara kale getana. Era hotel bibiyo bosiniwe. Twakoire Era tankwara kale mbakigeta. Susan audane shombu yere kwani bishop. Yamona asibali manda tu tumaje SMS cheno asima roba ya bone. Liswali. Lakini tegana tugwika so kwara mate kirwa kwa na gokonyana. Lakini tigatore na so kwara. Mate omogaka taraja kwara. Atarara tiango tebinga omuntu goja kwara oborere mogako iyo gwiketo kengo marembe noro. Aso marembe te to tengo no mwaka na boke. Go muma na bugaki ngaboka aja kwara oborere. Te konyarekana. Mwako ria kuboka again ni stress jai. Aya nayo gotigaraga abu orore buare orore tokoraki orore tibuara igo asena tabangente kenenga na sabanto baigwana ine no mugake gratigeire orango borero bonde tigambuare because omorembe no koreteki omorembe no lakini ende bona basubati mbare bakoreta pakumugaka atare no borero obuo nyombe ikire binto ebintu bikire gucha abantu mbare yani ugusinyunga ki kobange binto naruma ete bostima de sukuru barairu wikoi omanyenga ekere kwaboka number 1 ngendo bwende kufocus ne room no hore kwa rosie chai kwa irana gucha irana se room rosie room eri because omugaka ngochare time agocha abagaka baetu amaiso yo kurigeri bona kara gucha ono maete basbate banga bari komanyanga ki ntu abasaje togocha twaraka amaiso ngaki mochore ngaki binto bire kwanyore binto bire sambaratika no bano gwa kuminga ki kirage ki nayo musaja gweka nyomba ega osira ndagocha bosensa nani jabutu because morembe to yo nyomba ahasa korari binte burukaine lakini asomo ngomonto asembe birukaine no bichabu chabu musaja chabu ni ajaje bada mwana bose itereta maje butuka maje agutyoke binde birutire nyaro ndongo cyanga kirutire nyaro yegetanda yani ibintu bune bina byekogara byareta none ubosera gutagenderera busubosera kubutoka byasana byemona kermana tutumaje SMS chini tuboretina nere byo musaja gokonyo murugyo yegasi ya nyumba gusibye bintu goruga lakini twade no karo bwanjani boro nabo goruga mugungo igaranzalie anyago batesimi gosine ndanya kuri TV karo bwanjani boro akiro taraenda gosoma ekero moko enda mugondo gasi ya mugondo ne yangu kedene ya mwezi ngakimugona okara mwe ya mugondo ne yangu David Omuya niko tunde imeyobosera maoni yangu kila mtu afanye upande wake majukumu kwa nyumba era na upande wake kwa majukumu kwa nyumba ngana na bila umesoya era bwana kilo montiga kole sema ya mna banalite ndetere meza ndagerenda nane bintu bisibi Arodis TV Ninja John Baghdad korwa nyabitunwa Bishop okokora egazi ya nyomba tebwati muma asebono ngakie baboni ga muma teyo arama pastor na mwenzangu duty na koruga tibiri birobuo obwanjani onye omongina taru aleti era dakanire otebire ne duty no koruga birobitari bwanjani buno omongina taru aleti esho nengia chale dio omongina duty mongina aruge na taru aleti tigaro sindage abantu bari byamana zibirengere byao kuna wana ne byao na ande ndo byanjenede kuna wanawake wataka wafanyiwe kila kitu mosubati naro utagera kore rukiriyento let me tell you una ogende basaja rero ngonyomo barume ya ngonyomwa somo mosubati ubate nibo mosubati kwando ikaranzo beko koreme mosato okrozikirege oikokore ole bweke tio bana muna majikare twakwe gososeri kwe abantu masaja ngokoligwane gazi abo gochieza igo bishop ekero ngokobondelio nyabayo kurwa bogirango bishop mbuya mono asomoroberio yibwenga oyino mobasta nyabayo kore no bwanjani omosaja goika bale buare borere nabao tena ko no bwanjani ndende ngiotale no mobasta wono igo nkoma tole koma lakini enda batene majukumu haya mbuya lakini bishop rende nere buyano ene kazote atokonyane omosubate tigechanga jo mwana na jo mokonye na wadana kombo konya na kinakwa na mapema ngaki ebintu binde mbire bire byumusubati yagokora ekero musubati yagokora muna nje bigojara gozibete nje ngora zibinde rende jibwate bojabu tiko
Enjiro jujutanya. Kiti kujara. Yani yore chiango. So ati bete ba tu kole ko. Mbare ba tu. Ora basa jabu aro je go kan. Lakini chianga basa na bogo sibi. Ne ba icho mwana na bogo sibi. Nate banga kole ngana muna mwe bangete kole ngana muna na neti. Muna mo mwagendete muna mwe bangete muna mwa nyomanite. Maite muna bona iga to ko gamba. Ndo basa ko nga bono ngo chakera mo jo chaka te mwa ko nga bono ndeke tonkonye. Nkyo tare ko motebere kurumaye. Asinge ncho muna kwa monaleti. Kanga kwa ko mate ncho konye. Maite no musibati na mwana te ko tebinga ki inchura ronkonye. Karangira ngo jingine chi wase ndolerango amacha ibo sabeli matero no korora woka inegas aha jo matenga ki amacha abeli bekiro bosiga ncheko na ona kuburuga iga ngo chane ngo ko abo ko bosino kuburuga iga aje ko aicha ko konyera singe nyoro aruge mboji inderio ya icharu go bokuma abantu muragire ebyo sana kero bisho ngo soma iberiga ninganandira ekero mo saja ndakaro konyo murugio ye inyombaga ngina byara ngo ikaro jayo musubati wina umwana one kwa mukorere bunda ekero ne bayo bamanya ende kia bana rike machiko bune inyoma kuko natukwana buna ngina byara natagere bana taswana na tabuendere tiko swana pi tabana tiko swana na pi amanyanga ki arenda aliboye naba na barobwo egasi abo bali umete bana chimata indore je jiribere nara abo musa mama mwabo musaja no uri kara kwana so bana bawo tena anje tada anje bure dunia go zibi giregendo ago zibi giregendo bono no bo bwana to kwa mla baigwana ine ya abaiboli bali abaya bagota bango mwana wane gujinkwa nyore to mwako moye abaiboli abaya agota banga kai abuna saga ya dakitali watanga no mwana no ogokolie gasi Kenny Matara owasemyo buya God bless you Bishop ni Vincent hapo iko ukweli kuna wanawake wataka wafanyiwe kila kitu au tena waene mbole igabwo keigo nara tena Jona Moset kurwa bongonta nyali bali masaba kerwale numurugioye batena watching live oko bwaterana no kuya Bishop amaiga yu na umurali mbiyamano twanyabwatire Jona Moset kurujinze mejinchiri ja bongonta nyali bali masaba galia ego mbiyamano kermande gutuma ase semester gorugwa bongonta tokumanya sebarat abantu uranya ko aitiro bongonta nyali bali masaba ko chiguralia ni maito mbiyamana kramore ime yumuroberi asimargo bayabone je semester kunya ujajire ejinde ngo njigandete koigora Bishop ikobona ekartwa den obwanjani obo nakabanda bara maintain obwanjani obo bwo konyana asenyum nyomba ase kemwanya abantu munabona twatebanga musubati kebwaterani abasubati mbale kera bakwe bwaterani akoruara akera kwe bwaterani tabuga tinguru kera kwe yani ale bona kini kwa mana konyoranga umusacha narororo tata itukumanyanga musubati onarebo musubati onkorosale so musubati onkorua maitembara koruara pakochi konyoro mwana aruale telioka lakini musacha tata itikumanya so again think yambi yankelinga ki umusacha gwekaso momonginoye singa kya ali murito amanyenga ngakyo mongino yakuri yakti ngakia koba onye tabuga ati chinguru onye oruarite muri kero monto bose kora mune konyarekana umwasist because umwana oria abogorite no yubwengenjo ande mwamonyorete muri babiri so kumutikira muno musigoye nga lazima akore nga gwikoboke gwiko ganga mugondo gwache kogotigaria matuka tato na liora nyare ko konyo enda nyare ko konyo tekonyarekana kabiri ebyo sana goteba maNP abasacha bange bagokonya abasubati babo bagokonya abasubati babo abakungu abo nigo babwate kibese ebirenge byadena aba bagokonya mangi bali abakungu bali kibasu bono tobwati nibo biye gogorero betokonya gwakirorwe ndwata bale nakitali bonsi tigatobe kelingana ngakitali bonsi bagokorabo mbaro bagokora singe jobwanjani baro bagokora singe jokobwatana baro bagokora singe jokokonyana iko baro bagokora tali singe njoyo ngawo yabwate nibo so ya mukomandi chikatega linchiroro ya chikatega linchiroro gokonyana lakini Bishop lingana lero tote mwanju muriri asibono ogokonyana
eka kero konyana ingotagira aja mosaje jago konyana guseba go discuss batena bono tujake go konyana tu akuna go discuss go konyana go kurigereria go gochaka no bono chake go koranga tigangare go konyora gwa chakire kwa tiganga buza turi go tari monto gote umusibati ujukurigeria onyora nkwa buzori ujukurigeria kwanyora gwa soire liko amaje se gwatiga gwacha kwanyora urugiro bukuma obekirari so umuntu ega gochaka okoregas tari training tari gochaka otabanga kinga bono tokorega na ya mesane biro bitu Bishop ngwetene chitire kaibere tokore ntwate omutinyi okano kari korunda mono omenyakana ne chinse chiko chinse chiko era tite dai kaibere tokore hero Brighton enyuomo no gokonyana lakini abasubati bande bale babwate chimbwa chimbe okomokonya egasi orwa nande oena na otaka akore egasi okare egasi ya jikoni David Olina kurwa ogembo mbalirende okora batakari ku appreciate na boko mokonya lakini nabaroje no muntu na ngonya tari go nkonya chese message nyingi cha jirega iga tianji some iga tokore Justin Amis kutoka Nyambunwa PAG ni nani kinafaa wazee wengi kutoingia ningi gekogera batari go so abange jikoni edio na dia already Aaron Dis TV ni Sadog Magangi na Naomi watching you from Jokifira show iko sawa kusaidiana ni kusudi Bishop ebrebetu bia na ndiye semeza na jikari gosoa time dina etokwana ndo skio che weekend tokwana manga kinto batena tokwana kinto ara kwanena abantu tigabakonyane kero muiwana kero muhakatari gosoa ange kero muhakatari gosoa jikoni inate bangaki egotegemea ngaki abanda ubi agachete ekere banyomanete ekera tari gosoa jikoni mongena na maite sababu no mogaka na maite sababu tari gosoa jiko abantu mbale gonyoba sikaine kilo montare gasia na ende bata bwati mechano igo maitaka tu kwana ga mbaro mo atari ko sibino ene san lakini abanda bale buya bamenyete buya ba mangana abo na eno takao sona na uranyoro utaite gusari igo turi ko kwana gendo ngaki ngogo takora kore takoro gwetana ngogo takora ngabantu bose bage abantu mbaro roro kilo monta maite musibati maite nga ene gasia ane na nasi ke to moga koe akomore tere ndagera akokora kiregento na ende bwati problem so bwati problem na ende ko mika ya mesana Bishop mtate sabe tokoro moroberio ebiro motienyo bigari kwenda speed sana no mwari wanojire turamanya kinende pastor nyabayo koru anointed faith mission church mosobedi Bishop kamore no bwanjani go ikamakonyane nyomba abunongo kore SMS yu kona moto mechinde china ngoji kujiso jumata pastor nyabayo biyabona nyasago senia monomongina twabakwaniri abo asemore kanisa ya mosobedi anointed faith mission church twachetori twere ninyo de kabisa dio missionary Bishop ono saba tokoro no mano me como chanumbi amana singenjo ye chinga kichingi ya watoire rande twakwane n'abantu bao aya twakwana manene tigabe kyorokererio aya twakwana tigare tobosera bwe chinka na endare tokobweni wasi chinka ni maetenga no baseseni no maneno ne saidi yabo seseni nseto ya Kenya twayesabeire omorembe bwo kumia twasabere studio ye na nyasaye twasabere singinja baruire n'abantu bonse twamanyire nga nyasaye ukore ne amasabo aseridere Yesu Kristo romotorito amen namba yanene yesi mikora takeko kondigirenda Sauli 0727 979 186 0727 979 186 buya kabisa inje bano kurata ko ndigi ne yera ye studio gara mwe mona sabali mwatu make SMS yenu bali ntasoma nkosabo kwabera esali yebiro bikominyoka tumira ne weekend yasaka ko ngaje na wanjere tumira ne weekend lituko buneli ya lero kero chikari kitari kichinde kitari cyaro kiri tuko ne chuma asomoro rubo sera bwenga kwakira Petrona Mokeira na Joshua utabali balingi produce cyane kuri asense merende tumira ne weekend eliane Brighton Makori Bishop Charles Mosomi Isaboke. Yes sir.